guys, kembali lagi sama aku. Kali ini kita buka paket ya. Nah, aku itu pengen banget beli Lego sama diamond painting, tapi selalu habis gak ada. Karena aku mintanya yang Lotso sama yang stick. Di tempat aku tuh selalu gak ada. Nah, makanya kali ini mendingan beli di online aja sih. Soalnya gak cepet habis. Langsung aja yuk kita buka. Kita buka bricksnya dulu ya. Ini dia nih bricksnya. Ini yang ada di sininya nih ya. Namanya itu udah aku cabut. Dan warna bening sih bubble wrapnya. Ini khusus ini bricknya aja. Langsung aja kita buka. Ini nggak pakai gunting karena ini ada selotipnya sih. Jadi kalau pakai selotip lebih gampang. Nah, ini dia nih mirip blind box ya. Yuk langsung aja kita buka. Tapi gak cukup, lanjut part 2 ya.